suka dikasih tahu ya dok, kalau Mhm. misalnya kita menemui keluarga yang sedang menengkur suruh miring, benar nggak dok? Seperti itu. Ya itu, pada beberapa keadaan dengkur itu artinya jalan nafas kita memang ada sumbatan. Hmm. Tapi kalau sumbatannya total itu nanti jadi berhenti nafas saat tidur, begitu. Kita, mendengkur ataupun apalagi terjadi henti nafas saat tidur itu berarti fase tidurnya ada yang terganggu. Halo Sobat Somea, selamat siang. Saya Dr. Larita, saat ini kita berjumpa lagi dalam acara podcast RSAS. Saat ini adalah hari yang sangat berbahagia, kenapa? Saat ini kita sudah kedatangan ahli konsultan rinologi dan juga laringfaring dari RSAS, yaitu Dr. Sintasari Ratunanda, spesialis THT KL dan Magister Kesehatan. Selamat siang dokter. Siang. Gimana dok kabarnya? Alhamdulillah sehat. Sekarang kita mau ngebahas topik mengenai henti nafas saat tidur dok. Iya. Topik betul. yang menarik sekali ya dok ya, karena sebenarnya banyak sekali dok penderitanya, termasuk saya juga dok. Oh, Biasanya kata suami katanya, mama kenapa kalau malam suka ngorok gitu ya dok. iya. Gimana dok kalau menurut dokter, apa sih dok henti nafas saat tidur itu, dan juga apakah sebenarnya sama nggak dok dengan mengorok atau mendengkur? Iya, jadi henti nafas saat tidur itu ada beberapa periode ya, ada beberapa detik saat kita tidur kita berhenti nafas tidurnya. Terus untuk beberapa saat nanti kemudian kembali bernafas biasa. Tapi itu tidak sadar ya orangnya ya, kembali tidur lagi seperti biasa. Memang diawali dengan suara yang mendengkur, begitu. Jadi mendengkur itu apabila mendengkur itu artinya jalan nafas kita memang ada sumbatan. Tapi kalau sumbatannya total itu nanti jadi berhenti nafas saat tidur, begitu. Kalau Itu misalnya, pengertiannya ya. berarti sebenarnya kalau mendengkur itu masih ada nafasnya ya dok ya? Iya masih. Tapi mungkin at some point nanti dia akan bisa total. Iya berhenti nafas. Tapi untuk beberapa detik ya. Kalau lebih ya berbahaya buat otak kita. Iya dok, kalau misalnya gini, kalau kalangan awam menganggap mendengkur itu sebenarnya hal yang biasa. Iya. Kalau dari sisi dokter sendiri? Ya betul, memang bisa dianggap biasa kalau terjadinya sesekali ya. Saat kita capek berat misalnya ya kan, otot-otot menjadi sangat lemas. Ya sehingga mudah sekali untuk bergetar saat tidur. Nah itu memperlihatkan suara mendengkur. Tapi kalau terjadi hampir di setiap fase tidur, terutama tidur yang malam, itu bukan sesuatu yang lumrah. Artinya mungkin ada sesuatu sumbatan di jalan nafas bagian atas kita, mulai dari hidung sampai ke daerah pita suara ya, daerah laring. Yang perlu dicari dia tersumbat sehingga dia mendengkur, begitu. Kalau misalnya ketika malam dok, Ya. seperti contohnya suami saya dok ya, Mm-mm. ternyata dia mendapati saya mengorok. Ya. Harusnya seperti apa sih dok? Kalau sudah hampir setiap malam mungkin ya memang harus perlu diperiksa ya. Kenapa itu mendengkur hampir setiap kita tidur ya. Karena itu artinya ada suatu perlu dicari ya, apakah suatu sumbatan ataukah mungkin juga ada di beberapa masalah di pusat pengatur tidur kita di otak ya. Itu yang perlu dicari. Kenapa sampai tidurnya mendengkur setiap kali tidur ya. Kalau sekali-sekali, nah itu mungkin masih kita cari apakah memang sebelumnya terlalu capek ya begitu, bisa, atau posisi tidur yang salah bisa saja gitu. Kalau dulu kan suka dikasih tahu ya dok, kalau misalnya kita menemui keluarga yang sedang mendengkur suruh miring, benar nggak dok? Seperti itu. Ya itu pada beberapa keadaan bisa ya, pada beberapa keadaan. Tapi kalau terjadi terus-menerus itu tentunya keadaan itu permanen ya, itu yang perlu dicari kenapa. Memang pada beberapa keadaan kalau beberapa posisi
yang pastinya kepala kita dan bahu itu lebih tinggi daripada lambung ya, itu akan membuka jalan nafas begitu, atau miring kiri ataupun miring kanan gitu Berarti ya. hanya untuk semacam pertolongan pertama Iya aja dok ya, begitu. tapi tidak menjawab pertanyaan kenapa Iya, itu. kalau terjadi terus-menerus ya perlu dicari kenapa ya. Biasanya tuh paling sering apa dok penyebab dari Menegur menegur, ya, menegur ataupun yang menjadi lebih parahnya lagi kalau henti nafas saat tidur ya. Itu memang harus kita cari tuh mulai dari hidung sampai ke tadi ya daerah sekitar pita suara. Jadi itu yang namanya saluran nafas bagian atas. Paling sering itu kalau pada anak-anak adalah pembesaran dari amandel ya. Amandel kita baik amandel yang di rongga mulut ya, atau kita sebutnya tonsilla palatina, ataupun ada yang di belakang hidung namanya adenoid ya, itu bagian dari amandel ya. Itu paling sering pada anak kecil menyebabkan mendengkur, mengorok keras, bahkan sampai sering henti nafas saat tidur. Sedangkan kalau pada orang dewasa itu mungkin beberapa apalagi yang menyebabkan OSA ya. OSA itu artinya obstructive sleep apnea atau henti nafas saat tidur karena sumbatan. Nah itu paling sering pada orang dewasa, mungkin kelainan di hidung, misalnya hidungnya bengkok ya, ataupun karena alergi misalnya menjadi besar konkanya ya. Lalu juga pada laki-laki tuh sering ya daerah lingkar lehernya karena naiknya berat badan jadi lebih tebal ya, sehingga bagian lateral lehernya itu menjadi menyempit ya, menyempitkan jalan nafas. Itu beberapa contoh pada orang dewasa begitu. Kalau dari penyebab itu yang paling sering ya dok ya? Iya. Kira-kira dampak yang paling bahaya banget dok pada kasus henti nafas saat tidur Iya. ataupun menegur? Jadi henti nafas saat tidur ini sekarang menjadi masalah yang cukup tren ya di mana-mana, karena ternyata bukan persoalan biasa saja, bukan jangan dianggap remeh. Karena minimal sekali kalau kita sering mengalami henti nafas saat tidur, tentunya tubuh itu mengadaptasi ya dengan keadaan oksigen yang kurang. Sehingga minimal pembuluh darah itu bekerja lebih keras ya, jantung juga bekerja lebih keras. Sehingga kejadian hipertensi ya, lalu juga mungkin gangguan kardiovaskuler atau stroke itu cukup lumayan dialami oleh penderita obstructive sleep apnea ini ya. Kalau kebetulan kalau di bidang mata sendiri kami itu ada penyakit yang namanya primary open angle glaucoma dok. Oh iya betul. Iya, dok. Itu iya. salah satu faktor risikonya itu adalah mengorok atau Iya, osas. betul. Memang karena Iya. bisa bikin hipertensi yang Iya. silent ya dok ya, dan ternyata memang berbahaya Iya. juga. Baik dok, sebenarnya untuk orang-orang dengan faktor risiko tersering apa sih dok kira-kira yang sering kali? Faktor risiko Iya, ya, dok. jadi faktor risiko seseorang untuk mudah atau mendapatkan suatu keadaan henti nafas saat tidur itu pada yang obesitas ya, lalu juga pada laki-laki ya, laki-laki itu lebih sering mengorok mendengkur ya dibandingkan perempuan ya, karena ya tadi salah satunya kalau misalnya obesitas dia di daerah leher, kalau perempuan kan di mana-mana ya. Iya, dok. Nah, kalau laki-laki di daerah leher, sehingga dan daerah sekitar anak tekaknya itu jadi turun, sehingga dan mudah bergetar saat dia tidur dan menutupi jalan nafas. Jadi terus juga orang tua ya karena tonus ototnya sudah turun ya, lalu juga yang DM ya, dan yang merokok ya, itu banyak sekali faktor resikonya untuk terjadi obesitas ya. Dok, tadi pembahasannya lagi seru banget nih dok. Iya. Untuk biasanya, apakah kalau misalnya dia merasa tidak mengorok ya dok ya, apalagi kalau anak kesan ya dok ya, Iya. tidurnya sendiri. Tapi kalau pagi-pagi atau siang-siang tuh suka mudah mengantuk, apakah itu salah satu tanda-tanda henti nafas Iya, juga dok? betul. Jadi kalau kita mendengkur ataupun apalagi terjadi henti nafas saat tidur, itu berarti
fase tidurnya ada yang terganggu ya. Kalau kita tahu bahwa kalau kita tidur itu harus ada fase dangkalnya, fase tidur yang dalam. Nah, itu untuk beberapa kali siklus itu mungkin tidak tercapai ya karena lagi mau masuk fase dalam tiba-tiba dia terbangun. Ya terbangun tidak sadar ya karena tertutup kan jalan nafasnya gitu untuk beberapa detik. Mulai lagi fase tidurnya. Jadi nggak pernah sampai dalam ya. Akhirnya pas bangun tidurnya jadi capek ya, capek karena sering nggak ada fase dalamnya yang tercapai gitu ya. Sehingga yang didapat waktu bangun tidur bukannya seger karena kita tidur ya, tapi malah biasanya sakit kepala, uring-uringan dan sering marah. Jadi itu salah satu tandanya ya. Nanti beraktivitas juga misalnya di sekolah cepat sekali ngantuk ya, baru baca buku udah tertidur gitu ya. Apalagi kalau pada anak-anaknya dok bahaya Iya, sekali dok ya. lebih bahaya lagi kalau yang membawa kendaraan bermotor itu banyak sekali kecelakaan lalu lintas dikarenakan kualitas tidur yang tidak baik begitu. Salah satunya henti nafas saat tidur ya. Ya dok, kalau gitu sebenarnya ini kan berarti bisa didiagnosis lebih dini betul ya dok ya? Betul. Gimana dok cara mendiagnosis OSAS ini? Ya biasanya memang keluhan didapat dari teman tidurnya ya, ataupun yang melihat pasiennya itu tidurnya kok ada beberapa fase berhenti nafas ya. Karena kadang-kadang seperti mengerikan ya, tiba-tiba gitu kayak tercekik kan, kayak tercekik. Tapi pasiennya sebetulnya tidak sadar orangnya ya, terus tidur lagi gitu. Yang di sebelahnya yang ngeri, ini kenapa ini kayak Itu malah panggil Pak Ustadz dok. terpotong ini lehernya. Jadi kalau mendapati seperti itu sebaiknya diperiksakan ya. Kita bisa memeriksakan sebetulnya ini multidisiplin ya, bisa kemana saja. Tapi kalau datang ke dokter THT nanti akan diperiksa jalan nafasnya terutama ya. Mana kira-kira yang menyebabkan saluran nafas itu menjadi kemungkinan tersumbat begitu. Iya. Oke, untuk henti nafas saat tidur ini sebenarnya bisa disembuhkan atau tidak? Bisa. Bisa, ada harapan iya. ya dok ya? Iya ada. Cuma kurang. Iya, Nanti jadi dulu kali ya dok. harus tahu dulu ya. Iya. Misalnya seperti sungai lah ya. Sungai ada batunya. Kita kan akan mengangkat batu itu supaya alirannya dia lancar kembali. Nah seperti itulah. Ada melancarkan aliran itu bisa dengan obat-obatan terlebih dahulu ya tentunya ya. Misalnya saja pada pasien-pasien rinitis alergi itu kan sering bagian dalam hidungnya jadi tersumbat ya, konkanya dibesar. Itu dengan obat-obatan dulu dicoba maksimal ya. Kalau misalnya berhasil ya tidak perlu dengan operasi. Tapi kadang-kadang sudah maksimal kita memberikan obat-obatan atau bahkan mungkin alat-alat ya. Misalnya pada yang itu ya mulutnya kecil atau ada tidak samanya ukuran-ukuran di rahang gitu ya, kita menggunakan alat device di mulut supaya memperlebar rongga mulutnya gitu ya. Lalu juga ada alat namanya CPAP ya, diberikan udara yang continuous ya dengan tekanan tertentu gitu sehingga jalan nafasnya selalu terbuka gitu, dipakai saat tidur gitu ya. Itu bisa. Kalau memang semua sudah diupayakan dan sesuai dengan keadaannya, misalnya pada anak-anak itu amandelnya besar ya, sudah tidak bisa diobati lagi ya kita lakukan operasi. Jadi bervariasi ya. Tergantung case by case ya dok. Ya tergantung temuan apa yang kita dapatkan. Makanya itu perlu sekali diperiksa ya. Kadang-kadang jalan nafasnya baik, tapi kok tetap mengorok dan henti nafas saat tidur. Nah itu kita mulai memerlukan pemeriksaan gold standarnya yaitu polisonografi yang sudah ada juga di RSAS ya, untuk melihat jangan-jangan selain bukan jalan nafasnya bermasalah tapi pusat pengatur di otak kita ya, pusat pengatur nafas kita. Gitu. Kalau di RSAS sendiri, kalau misalnya memang mengalami henti jantung, disarankan henti nafas, iya. disarankan berobatnya ke klinik apa dok kalau di kita?
Oh, bisa dari mana saja sih ya, tapi kebanyakan memang datang ke THT, bisa ke, dokter saraf ya, apalagi kalau berkaitan dengan insomnia misalnya ya, bisa ke penyakit dalam ya, semua yang terkait, mungkin juga, kedokteran fisik dan rehabilitasi ya, KFR bisa ya. Berarti di sini lebih multidisiplin ya dok ya Iya, pendekatannya ya betul, dok ya. iya. Oke. Lalu seharusnya kapan sih dok kita mulai oke kayaknya aku harus berobat deh. Iya. Itu kapan dok Iya, titiknya? ya itu tadi ya, kalau misalnya mendengkurnya bukan sekali-sekali, tapi hampir tiap Terus-menerus hari, ya. ya hampir tiap hari, tiap tidur, bahkan bila disertai dengan henti nafas saat tidur, itu sebaiknya mulai diperiksa. Iya, jadi lebih dini lebih baik kan ya. Iya dok ya, Heeh. betul ya. Kita akan main game ya dok. Iya. Nanti ada beberapa pernyataan, nanti dokter boleh sampaikan apakah ini mitos atau fakta. Oke. Untuk yang pertama, mendengkur itu berarti tanda tidur nyenyak. Bagaimana dok? Ya, itu sudah jelas mitos ya. Bukan fakta ya. Justru tidak nyenyak ya, Iya dok ya. karena seperti saya bilang kita harusnya tidur tanpa ada gangguan ya. Jadi tidur pulas ya. Iya. Tidur pulas itu melalui beberapa fase itu. Kalau ada mendengkur sekaligus apalagi ada henti nafas artinya fase tidur kita ada yang terganggu ya. Jadi sangat-sangat mitos itu sih ya. Baik, untuk berikutnya. Hanya orang gemuk yang bisa mengalami henti nafas saat tidur. Ya, itu juga mitos. Mitos ya dok ya, Iya, jelas. Karena saya kurus tapi yang mengorok. kurus juga bisa mengorok ya. Contohnya pada anak-anak nih banyak ya yang kurus tetapi ternyata yang menimbulkan hambatan di saluran nafasnya misalnya amandelnya besar ukurannya ya sampai menutup rongga mulutnya ya atau adenoidnya, adenoid itu yang amandel di belakang hidung itu sangat besar menutupi rongga hidung bagian belakang untuk bernafas ya. Sehingga dia nafasnya lewat mulut. Saya salah satu tandanya ya. Jadi yang tadi juga itu belum tentu banyaknya malah anak-anaknya kurus ya. Iya dok. Begitupun orang dewasa ya. Jadi tidak hanya obesitas. Tapi obesitas memang salah satu faktor risiko ya. Baik, berikutnya anak-anak juga bisa mengalami henti nafas saat tidur. Ya betul tadi seperti tadi banyak sekali anak-anak yang mengalami henti nafas saat tidur atau kalau dia tidak mengalami henti nafas saat tidur mulutnya terbuka itu tanda awalnya ya mulutnya terbuka saat tidur jadi bernafas lewat mulut pada saat tidur. Hidungnya tersumbat ya dok. Iya karena hidungnya nggak bisa nafas lewat hidungnya. Jadi itu pun anak-anak anak-anak yang mengalami henti nafas saat tidur. Iya, jadi bukan hanya anak-anak ya, Iya. dewasa juga. Dewasa juga ya dok Jadi ya. banyak sekali faktornya ya. Lalu berikutnya, henti nafas saat tidur dapat meningkatkan resiko penyakit jantung dan stroke. Wah ini udah dibahas kupas tuntas tadi ini. Itu fakta ya. Iya dok. Itu sebenarnya seperti bolak-balik ya. Seseorang yang mempunyai hipertensi, darah tinggi dan kencing manis ya diabetes mellitus itu akan memperberat osanya dan osa akan memperberat itu juga ya. Jadi semuanya harus diobati ya dan dicari memang faktor-faktor resikonya. Memang yang kita sedang banyak dibuka ya klinik-klinik snoring atau klinik-klinik tidur ini ya hubungannya dengan itu karena ternyata dari sesuatu hal yang kita anggap biasa saja seperti tidur mendengkur ya apalagi disertai henti nafas ternyata bisa berakibat minimal dia hipertensi nanti merembet ke kondisi yang lebih berat seperti gangguan kardiovaskuler lainnya bahkan menjadi stroke dan lain-lain ya. Wah sebenarnya sederhana tapi ternyata berbahaya juga ya dok. Ya seperti sederhana ya. Terakhir dok,
henti nafas saat tidur bisa diobati. Wah, ini mah tadi sudah Iya. dikupas-kupasin ya dok. Yang bisa diobati dengan obat-obatan tentu kita akan coba dengan obat-obatan terlebih dahulu ya. Mungkin karena kelebihan di sini juga karena kita banyak timnya dok ya. Jadi Iya betul. pendekatannya lebih komprehensif mungkin seperti itu ya dok ya. Betul, iya. Baik. Dok, ini makanya suami saya dok ini yang ngomong, dok istri saya mendengkurnya keras sekali sampai terdengar dari kamar sebelah. Kenapa beda kamar ya? Apakah itu normal dok? Ya mungkin saya komentari dulu ya. Jadi memang kebanyakan pasien yang berobat itu diantar oleh pasangan tidurnya ya. Karena yang mengeluhkan tentu pasangan tidurnya ya. Ini menjadi masalah yang penting di luar ya, sampai menyebabkan banyak kasus-kasus perceraian karena nggak kuat ya. Jadi itu salah satu pentingnya memeriksakan kalau pasangannya menegur ya, Berarti begitu. dengan berobat bisa menjaga keutuhan rumah tangga ya dok ya? Ya betul, salah satunya. Aduh gawat juga nih. Iya. Dok, saya obesitas dan kalau tidur itu hampir selalu mendengkur. Kalau misalnya berhasil menurunkan berat badan, kira-kira kondisi mendengkurnya bisa lebih baik nggak ya dok ya? Iya, tentunya. Karena tadi ya, dok ya. tadi beberapa daerah yang contohnya saja ya tadi di daerah leher kan kalau terjadi penimbunan lemak di sini gitu ya, tentunya akan menyempitkan jalan nafasnya. Kalau ini berkurang, jalan nafasnya di bagian dalamnya akan lebih lega. Itu salah satunya gitu. Lalu berikutnya, dok, saya sudah kontrol ke dokter dan dikatakan sleep apnea atau henti nafas. Disarankan untuk operasi. Lalu apakah ada cara lain selain operasi? Ya, tadi sudah dibahas ya, sebetulnya kita akan gali dulu. Mungkin ada satu prinsip yang perlu diketahui bahwa penyebab henti nafas saat tidur yang tipenya obstruktif ya atau OSA disebutnya, itu penyebabnya bukan hanya di satu lokasi, misalnya hanya di hidung saja gitu. Itu bisa minimal 2 lokasi gitu. Jadi memang harus dilihat dulu. Misalnya di hidungnya dia tadi ya contohnya ada rinitis alergi. Kita bisa obat-obatan terlebih dahulu. Lalu di bagian daerah sekitar pita suaranya dia mengalami yang disebut reflux laringfaring atau bahasa gampangnya mah tapi sampai ke daerah sekitar pita suara jadi agak bengkak. Nah itu mungkin obat-obatan terlebih dahulu ya. Nanti kalau sudah maksimal nggak ada baru kita pikirkan suatu operasi. Misalnya pada hipertrofi konkanya besar sekali kita bisa kecilkan ya di kita sudah mampu mengecilkan itu dengan operasi sederhana ya yang cukup baik supaya terbuka kembali jalan nafasnya lewat hidung ya. Gitu. Jadi tidak melulu langsung operasi ya? Ya, tentu operasi dipilih kalau memang semua upaya sudah dilakukan ya. Lalu yang terakhir, dok, saya masih muda, memiliki tekanan darah yang sulit turun. Istri saya bilang setiap malam saya mendengkur. Kira-kira hubungannya apa sih dok? Ya betul. Hubungannya tentunya karena saat tidur kalau terjadi mendengkur atau henti nafas saat tidur itu tentunya kadar oksigen dalam tubuh kita turun ya. Turun. Semakin lama setiap hari berulang ya itu namanya keadaan kekurangan oksigen yang kronis ya, hipoksia kronis. Tentunya tubuh kita nggak diem aja ya beradaptasi tuh. Jantung memompa lebih kencang ya, kerjanya lebih berat supaya oksigen kita bisa tetap tercukupi sampai ke daerah-daerah yang jauh di sana, misalnya mata ya, telinga, organ-organ kecil otak begitu ya. Nah lama-lama kan karena terus-menerus minimal terjadi tekanan darah yang tinggi karena harus menghantarkan ya dengan itu. Dan itu tadi hubungannya ya kenapa kalau mengorok setiap hari apalagi disertai henti nafas saat tidur menjadi penyebab terjadinya hipertensi begitu. Dan ini vicious cycle ya dok ya? Iya betul, saling mempengaruhi. Jadi
Sering sekali pasien-pasien yang sudah kita tata laksana dengan baik, keadaan kardiovaskulernya membaik. Ya, hipertensinya hilang, keadaan-keadaan penyakit jantungnya juga sangat-sangat berkurang gitu ya. Kecuali kalau hipertensi di akhir bulan mungkin ya dok ya. Ya itu disertai dengan apa itu ya? Hipoglikemik mungkin hipodolar. Aduh, iya dok. Untuk take home message-nya itu sebenarnya mendengkur itu bukan hanya suara yang mengganggu ya dok ya. Iya betul. Tapi sebenarnya itu adalah salah satu tanda tubuh kita memberitahu kepada kita bahwa emang ada yang salah nih dengan kondisi badan kita. Oleh karena itu jangan pernah sepelekan. Satu lagi dok, closing statement dari dokter. Ya betul, tadi seperti telah katakan ya bahwa mendengkur itu jangan dianggap sesuatu yang biasa saja. Tapi kalau dia terjadi di setiap fase tidur kita dan kita melihat nih pasangan tidur kita misalnya mengalami mendengkur yang keras, bahkan disertai dengan henti nafas saat tidur, sebaiknya diperiksakan. Bisa ke dokter THT, ya, dokter umum juga bisa, dokter penyakit dalam. Pokoknya berobat. Nanti kita akan periksa di mana sumber yang menyebabkan mengerok itu dan ditata laksana dengan baik ya. Ini juga di kita memang multidisiplin, melibatkan kita sudah tersedia di RSIS ini bahwa berbagai alat yang canggih untuk pemeriksaan sumbatan jalan nafasnya ya. Mungkin di THT ada alat fleksibel laringoskopi ya. Lalu kita juga punya alat standar diagnostiknya, gold standarnya yaitu polisomnografi ya yang ada di bagian neurologi untuk melihat bagaimana keadaan henti nafasnya ya, pola tidurnya. Disilahkan berobat, datang ya setiap ada keluhan seperti itu. Jangan lupa buat para sobat Somea yang memiliki keluhan mendengkur, silakan datang ke klinik eksekutif di Gedung Anggrek lantai 6 dan boleh bertemu dengan Dokter Sinta ya dok. Iya. Nanti berikutnya biar kita bisa memeriksa para sobat Somea dan juga memberikan tata laksana yang komprehensif. Kenapa? Karena di sini kita paling lengkap. Oke, berikutnya jangan lupa like, comment, and subscribe di podcast RSAS dan juga berikan masukan ya untuk kira-kira tema apa nih yang menarik buat para sobat Somea untuk kita akan bahas di pertemuan berikutnya. Akhir kata, terima kasih Dokter Sinta. Sama-sama. Atas informasinya, mudah-mudahan ini ya dok ya memberikan informasi yang menarik dan juga berguna buat kita semua. Dan jangan lupa berobat, terutama buat saya juga dan pasangan saya. Baik, berikutnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.